Kimler horlama için cerrahi müdahaleye ihtiyaç duyar? Uyku apnesi toplumda aslında gizli kalan ama önemli bir hastalık. Bize özellikle horlama, ağız açık uyuma, gece nefes kesilmesi, gün içi yorgunluk şikayetiyle gelen hastalara önce detaylı bir kulak burun boğaz değerlendirmesi yapıyoruz. Sonrasında uyku testi, polisomnografi çekiyoruz. İşte bu testin sonuçlarına göre kendi muayene bulgularımızla da karşılaştırarak hastamıza bir tedavi seçeneği sunuyoruz. Burada iki ana tedavi seçeneği var. Bir tanesi cerrahi tedavilerimiz, bir tanesi de cihaz tedavi. İşte eğer bu noktada hastamızda kulak burun boğaz muayenesinde bademciklerde büyüklük, yumuşaklamakta sarkma, burunda tıkanıklık gibi durumlar görürsek bunları cerrahi olarak tedavi ediyoruz. Değilse hastalarımızı cihaz tedavisiyle takip ve tedavi ediyoruz.